Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe. Tikulandireni pa pologalamu yathu ya tsiku la lero, ndipo monga mwa nthawi zonse mulinso ndine m'bale wanu Vijelo Gondwe. Tikhala tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limeneli la Mlaliki. Komanso tisayiwale kuti pologalamu imeneyi amatipatsira ndi a Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, amene cholinga chawobe ndi chomwe chija, kufuna kuti ife tithe kudziwa Baibulo lathu. Chifukwa ukadziwa Baibulo lako zidzakuthandiza kuti ukathe kupeza moyo wosatha. Pamene tikupitiriza kuphunzira phunziro limene la Mlaliki, timakhalanso tikunenabe kuti mapulogalamu amenewa amapezeka pa tsamba lathu la pa YouTube. Mukhoza kuyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, muzapeza program imeneyi. Komanso mukhoza kupanga download application yathu pa website yathu, mungopanga www.lsobs.com. Mukatero mudzapeza, mukatsegula, mukafika pa website imene mudzapeza pakupatsani mwayi woti muthe kupanga download application yathu. Mudzapanga download application kupanga install mfoni mwanu. Mukatero mudzakhala ndi maphunziro ambiri amene angapitirizebe moyo wanu wauzimu kukula. Ya, tsopano pano tilowe m'buku la Mlaliki chapter chake cha 7. Buku limene la Mlaliki chapter 7 muli mavesi 29, koma vesi 29 amene tionamo zinthu zina zimenenso zili zofunikira kwambiri kwa ife. Solomoni anali munthu amene tikamawerenga mabuku ena amatiuza kuti anali munthu wanzeru. Kukhala munthu wanzeru si chinthu chophweka, komanso zimathandiza pa zinthu zambiri. Ndiye tiona zimene Solomoni anatiuza zimene zingatithandizire. Koma chimene chili chosangalatsa cha buku limene nchakuti Solomoni zinthu zina amatiuza ncholinga chonena kuti ifeyo tizidziwe ngakhale tisanakumane nazo. Ndifuna kutanthauza kuti chani? Pali anthu ena amene timafuna kuphunzira zinthu tikakumana nazo ifeyo vuto, osati kuti ena anakumana nazo ndi atiuza kuti zimene mupangazi zimabweretsa mavuto. Ena sitimamva choncho ayi, koma timafuna kuti tikumane nazo ifeyo ndi tione vutolo ndi tisiye. Koma Solomoni akutiuza, musadikire mutero, ine ndakumana nazo izizi, ine ndikukuwuzani inuyo kuti musakumane nazo. Ife mukakumana nazo, popeza mwina ndi nzeru zanu, mwina zidzakupezetsani mavuto akulu kwambiri. Koma iye akuona kuti ndikufuna mudziwe zinthu izi. Ndi chapter 7 anatiuza malamulo ndi malangizo a m'moyo muno. Malamulo ndi malangizo a moyo. Moyo kuti uyende umakhala ndithu malamulo. Pali zinthu zina ukaphwanya lamulo moyo muno zimakupezetsa mavuto. Pali zinthu zina ukapanga uziyenda moyenerera zimakupezetsa mtendere. Ndiye Solomoni akunena kuti ndikufuna ndikupatseni malangizo komanso malamulo a moyo muno. Mukatsatira izi mudzaona kuti mudzakhala ndi moyo wabwino. Aliyense amafuna kukhala ndi moyo wabwino, koma chimene timasiyana anthu pakuti ena safuna kumva malangizo, ena safuna kutsatira malamulo. Nchifukwa moyo pena nthawi zina umakhala wovuta ngati zinthu zimenezo waziphonya. Mlembi wa buku limeneli Solomoni, chinthu cha namba 1 anatiuza chimene tiyenera kuchidziwa moyo muno ndi chinthu ichi. Akunena kuti mbiri yabwino iposa zonunkhira zabwino, ndi tsiku lakumwalira liposa tsiku lakubadwa. Ukayiona vesi iyi ikhoza kukhala ndi matanthauzo osiyanasiyana kutengera ndi mmene moyo wako ulili. Choyambirira chimene akutiuza kuti dzina kapena mbiri yabwino ndi yofunika. Nthawi zina mwina anthu enafe tinakhalapo pamalo pamene pasowa chinthu. Ndiye chinthu chikasowa amatha kufunsa kuti panali ndani ndani? Ah, panali wakuti, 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 wakuti. Ndiye anthu amati ah, koma wakuti sangabe, wakuti sangabe, wakuti sangabe. Ngati ali wokayikitsa ndi wakuti wakutiyo. Chifukwa chake nchani? Mbiri yathu kapena dzina lathu lotani. Ndi Solomoni akuti ukakhala ndi dzina labwino pali mavuto ena umapewa ndithu. Chifukwa kuti dzina lako lija limakuthandizira iweyo, kapena mbiri yako yabwino imakuthandizira. Ukakhalanso ndi mbiri yoyipa, ukango imakubweretseranso mavuto. Ndiye akunena kuti muzindikire chinthu ichi moyo muno. Malangizo amene ndingakupatseni ndi awa. Khalani ndi dzina labwino, khalani ndi mbiri yabwino, ndipo mudzakhala ndi moyo wabwino. Chifukwa zina mudzapewana nazo. Koma chimene ndimanena nchakuti pamapeto ake tsiku lakumwalira liposa tsiku lakubadwa. Tsiku lakumwalira limaposa tsiku lakubadwa. Tuzindikira kunena kuti aliyense amabadwa, aliyense amamwalira. Koma tsopano chifukwa ichi chanakamba kuti tsiku lakufa limaposa lakubadwa. Muganizire mwina munthu amene wakula ndi moyo wa mavuto, wabadwa, Koma kukula wakhala ndi moyo wamavuto. Tisaiwale chapter 6 chatimanena ija, chapter 6 kuyambira verse yake 1. Anakambapo za munthu wina amene wakhala zaka zambiri koma ali m'mavuto, wina wakhala zakaso koma ano ali pa mtendere koma anosadya chuma chake. Ndakunena kuti tsiku lakufa limaposa lakubadwa, chifukwa chonena kuti ngati munthu wakhala moyo wa ozunzika moyo monse, kwa iyeyo akhoza kuti ndikamwalira zikandichitira bwino, kufa pamoyo pano ndikuzunzika kuposa ndikakhala ndi moyo pano ndikuzunzika. Ndi pamene pala anthu ena amene so vesi yomweyi ikhoza kukhala kuti siwatanthauzira choncho, chifukwa chonena kuti wabadwa, wakula pamoyo wabwino kwambiri, ndi iyeyo tsiku lobadwa, tsiku lomwalira, akamamwalira kuzoona aya chabwino pepo kuti munthu amamwalira, koma ah, ine ndinakakonda kanakhala ndi moyo. Ndakunena kuti koma chachikulu nchonena kuti moyo wathu unapangidwa ndi masiku amenewa, tsiku lobadwa komanso tsiku lomwalira. Chinthu chachiwiri chimene akuchiuza, akutiuza, nchonena kuti munthu umaphunzira zambiri pa mavuto osati pa mtendere. Verse 2 akunena kuti kunka ku nyumba ya maliro kupambana kunka ku nyumba ya madyerero, pakuti kunjoya ndi matsiri, pakuti kujako ndi matsiriziro a anthu onse, ndipo omwe ali ndi moyo adzakumbukirako. Chisoni chiposa kuseka, pakuti nkhope yakugwa ikoza mtima. Verse 4, mtima wa nzeru uli nyumba ya maliro, koma mtima wa zitsiru uli nyumba yakusekerera. So chimene afuna kunena apa, sakuletsa kuti munthu sangakhale ndi ziphwando. Sisutanthauza kuti sungapotche nyama, sungaphike nyama, sungamayitane abale nkumasaka, sakutanthauza zimene. Koma imene afuna kutanthauza nchonena kuti moyo wathu umayenera tidziubalansitsa. Pala anthu ena pamene azawo akulira, iwo amakhala kupanga zinthu zosemphana zimenezo. Pamene azawo akudandaula, iwo amakhala kuti zimenezo siziwatani, siziwakhudza. Kuti moyo suli choncho. Si nyumba ya maliro imasintha moyo bwanji? Mwina tisanafike nyumba ya maliro, tiye tikuganizirani munthu ukapita kuchipatala kapena ukapita ku ndende, mwina ukaona anthu, ukaona anthu aja amene akhalira, zimadzakuganizitsa bodza, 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 moyo wanga ndimene andisinthe. Ukapita ku chipatala kuja, umakaona zako amene avutikira, umakaona awo akulira, m'bale wawo amwalira, umakaona awo akutere, zimasintha kaganizidwe. Ndechipaka kunena kuti nyumba ya chisangalalo suganiza za mavuto ayi, umaganiza za umangoona ngati aliyense akusangalala amene ukhalira iweyo. Koma takapite nyumba ya chisoni, tapitani mukaone zimene mukakumane nazo. Ndi akunena kuti ifeyo ngati anthu tikumbukire chinthu chimenechi, tisayiwale chinthu chimenechi, tichikumbukire. Ndi chinthu cha nzeru munthu kupita nyumba ya maliro kuposa kupita nyumba ya chisangalalo, chifukwa nyumba ya maliro ikakusintha kaganizidwe kako, ikakukumbutsa kuti anthu amamwalira, ikakukumbutsa kuti munthu akamwalira amafuna munthu mnzake. Nthawi zina maliro amapepuka akakhala pa ena kuposa akakhala kwa iwe. Ndakuti ndi chinthu chofunika kudzipezeka pamene paja, uzizindikira kuti izo zidzakupeza ndithu. Tisayiwale verse 1 akuti munthu pali tsiku lobadwa ndi tsiku lota lomwalira. Kodi inu mukadzamwalira, imfayo ikapeza inu, anthu amene mudzasiya, abale anu sadzafuna azawo? Ndakuti tiye tikamakhala m'moyo muno, malamulo awa tisayiwale, tiye tisungeni malangizo awa. Alipo ena sapezeka m'maliro, alipo ena sapezeka ukaona azawo odwala, alipo ena zimene alibe nazo ntchito, koma akati uku kuli madansi ali kumeneko, uku kuli zakuti ali mmeneko. Tisayiwale kuti imfa idzatipeza ndithu. Munthu ukhoza kusemphana ndi madansi, imfa idzakupeza. Chinthu chachitatu chimene akutiuza, kunena kuti munthu wabwino amafunika alandire chidzudzulo. Verse 5 and verse 6, munthu wabwino amayenera kulandira chidzudzulo. Kaya mwina ndi mmene chibadwe cha munthu chilili kapena ndi mmene anthu tilili, anthu ambiri sitimafuna kudzudzulidwa. Akamatidzudzula munthu sitimagwirizana nazo, kuti aya aya, iye akulankhula ngati ndani, iye kodi salakwa, iye iye akuti timachiputsa zolankhula kwambiri. Ndekoma mlembi akunena kuti malamulo a moyo uno kapena malangizo a moyo uno amene ndingopatse kuti ukhale munthu wabwino, ukhale munthu ololera kudzudzulidwa. Verse 5 akunena kuti kumva chidzudzulo cha nzeru kupambana kumva nyimbo ya zitsiru, pakuti kuseka kwa chitsiru kunga minga ili kuthetheka pansi pa mphika, ichinso ndi chabe. Kumva chidzudzulo ndi chinthu chapamwamba. Kumva kudzudzulidwa ndi chinthu cha nzeru, makamaka chidzudzulocho chikachoka kwa anthu anzeru. Malangizo amakhala abwino akachoka kwa munthu wabwino, malangizo amakhala oyipa akachoka kwa munthu woyipa. Ndakunena kuti si malangizo onse amene munthu umayenera umamvera. Udziwe kuti kodi achoka kwa ndani? Kodi munthu uyu apanga zinthu zazikulu? Kodi iye malangizo amenewa ndondithandiza ine kapena ngondiononga ine? Ndakunena kuti zimenezo chitofunika. Ndakunena kuti munthu kama pa vesi yake 5 tikupeza kuti kumva chidzudzulo cha nzeru kupambana kumva nyimbo ya chitsiru. Kumva chidzudzulo kumaposa kumvera nyimbo ya chitsiru. Pali zitsiru zina zimayimba nyimbo zosangalatsa ndithu, koma zitsiru, nyimbo zosapindulira moyo wako, zosakonza moyo wako, zosalangiza moyo wako. Akuti chofunika nkumva chidzudzulo. Pamusipo vesi yake ya 6 anafotokoza za minga, kunena kuti pakuti kuseka kwa chitsiru kunga minga ili kuthetheka pansi pa moto. Kalekale azathuwo amaphikira, pali minga zina zimene pakana pali nkhuni zina zimene zimakhala ndi minga. Ndamati pa moto paja, minga ija ikatentha imafufuma, imaphulika ndikuti te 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 te. Ndazina mwene ndinaonapo anthu ena tikamaphikira makala, pali makala ena amathetheka. Ndakunena kuti Ayuda asamapanga zimene. Ndakunena akunena kuti pa vesi yake ya 6 akunena kuti kuseka kwa chitsiru kuli ngati minga ikuthetheka. Ngakhale minga ija ikuthetheka, koma sipanga china chilichonse, zopanda zeru. Ikupanga ka sound, ikupanga kaphokoso, koma kaphokoso kake kosathandiza pophika. Zimene afuna kunena ndezili ngati kuti umva malangizo achitsiru akulangiza, koma nzosathandiza moyo wako, nzosakukoza, zosapindula. Ndakuti iziso zili choncho. Ndakuti munthu wabwino amakhala munthu amene amamva malangizo, munthu amene amamva chidzudzulo. Alipo ena amene safuna ndithu kudzudzula, safuna pang'ono. Ndakuti amenewo ndi si anthu, amenewo ndi zitsiru zozinenazo. Chinthu chachi four akunena kuti msautso umayalutsa anzeru ndi mtulo uyipitsa mtima. Atchula zinthu ziwiri, msautso ndi mtulo, pa vesi yake ya 7. Tiyeni vesi yake ya 7. Vesi 7 akuti, indetu msautso uyalutsa wanzeru ndi mtulo uyipitsa mtima. Msautso ndi mtulo ndi mawu amene afuna kutanthauza. Tikakamba za msautso, akamba za kuba eti kapena katangale, pamene mtulo akambanso za chinyengo. Ndakuti chinyengo kapena kuba ndi katangale kapena kuba ndi chinyengo zimaononga kapena zimasautsa. Zimasautsa motani? Zimaoneka ngati zabwino zikamachitika, koma ukagwidwa zimapezetsa mavuto. Komanso zimatotheka kuti osagwidwa, koma usayiwale kuti kuli Mulungu. Kodi Mulungu adzakutani? Pala anthu ambiri amene tili mu chinyengo. Ndakuti izi zimaoneka ngati zabwino, koma zimasautsa mtima, zimaononga munthu, zimamusintha munthu, zimaononga chilungamo. Ndakuti moyo uno, chimene ndikulangiza chinthu ichi, munthu amene amakonda chinyengo, munthu amene amakonda kuba, amaoneka ngati apanga zinthu zanzeru, akhoza kukhala moyo wosangalala, akhoza apanga zinthu zambiri zimene munthu wina sangapange, koma zikadziwika zimakuchititsa manyazi. Komanso zikamangodziwika, ukamwalira Mulungu amadzakuweruza nazo, umakapezeka olakwa. Ndakuti moyo uno ukamapanga zinthu, usangopangapo, udziwe kuti zidzakupe zili zotsatira zake. Ambiri timafuna kupanga zinthu, koma sitikhala ready kulandira zotsatira zake. Timakana zotsatira zake, malola aya zindipezetsa mavuto, asi ndikufuna izi. Timakhala olankhula zinthu zambiri. Chinthu cha namba 5 tuchipeza vesi yake ya 8. Vesi 8 anakamba kuti kukhala odekha nkofunika m'moyo muno. Kukhala munthu wodekha ndi chinthu chofunika m'moyo muno. Pali kusiyana kupusa ndi kudekha, koma mlembi akunena kuti ndi chinthu chofunika m'moyo muno kukhala munthu wodekha. Malamulo ndi malangizo amoyo ndikukulangizani izi: khalani odekha. Vesi yake ya 8 akunena kuti chitsiriziro cha kanthu chiposa chiyambi chake, wofatsa mtima apambana wodzikuza mtima. Ofatsa amapambana wokuza mtima. Odekha munthu amapambana wokuza mtima. Akuyambanso nkunena kuti chitsiriziro cha chinthu, cha kanthu, chiposa chiyambi. Mawu amenewo akhoza kukhalanso tikhoza kuwamva mosiyana kutengera ndi mmene situation yathu ilili. Mawu onena kuti chitsiriziro cha kanthu chiposa chiyambi, kumaliza kwa zinthu kumaposa chiyambi, tikhoza kumva mosiyana, koma tisazitenge za literal, tisazitenge literally kuti amafuna kunena zimenezo. Koma chimene afuna kunena nchonena kuti chitsiriziro, kuti munthu ukafike ku chitsiriziro umafunika kupirira, umafunika kukhala odekha kuti ukafike ku chitsiriziro. Ndakuona kuti chitsiriziro chimafunikira, koma kuti munthu ukafike ku chitsiriziro umafunika kukhala odekha. Ngati sukhala odekha, ku chitsiriziro sufika. Chifukwa nchani anena kuti zinthu zizizi zofunika kukhala odekha? Mwina nthawi zina pamene tikukamba za chitsiriziro chimakhala chabwino kuposa chiyambi, uziganizire mwina Munthu akakhala kuti ali afuna akapangidwa operation, akamayamba operation ndi kuti operation ammaliza, chimene chimakhala chosangalatsa ndi chiti? I think tipeza kunena kuti chimaliziro chimakhala chosangalatsa operation ikayenda bwino. Chifukwa chani? Umaona kuti iyayi, m'bale wangu apulumuka, eh, wakuti wakuti wakuti. Koma chikamayamba bwanji, umaona kuti aya, koma m'bale wanga yabwera, koma m'bale wanga izitere, koma zitha bwanji? Zimachitika choncho. Mwinanso nthawi zinanso umatha kuganizira mwina ntchito. Ukamayamba ntchito umakhala usangalala kwambiri mwina kuposa ntchito ikamatha. Ndiye chifukwa tinena kuti zikhoza kutengerabe situation ya munthu amene lili upanga compare zimene amayika chitsanzo cha operation ili cha ntchito. Operation kuyambirira sikhala yabwino, koma chitsiriziro. Ntchito ukamayamba imakhala yabwino kuyambirira, koma ikamati ikutha sikhala yabwino. Ndiye koma fundo yaikulu iliponena kuti munthu wokhala opirira ndiye ufunika. Pali anthu ena amene sitili opirira. Kudekha chinthu chofunika, uone kuti kodi zitha bwanji zinthuzi, osakhala ndi phuma popanga zinthu. Alipo anthu ambiri, tilipo anthu ambiri amene tili ndi phuma tikafuna kupanga zinthu moyo muno. Ndakuti ayi, dekhani, muone chimaliziro chake, muone kuti zitha bwanji, kodi ziyenda bwanji zinthuzi. Chinthu cha namba 9 chimene tikuchipezamonso, tikuchipeza pa verse, chinthu cha namba 6, I mean, sorry, not 9, chinthu cha namba 6 chimene tikuchipezapo mu verse yake ya 9, akunena kuti usakangaze mu mtima wako kukwiya, pakuti mkwiyo ugona mchifuwa cha chitsiru. Solomoni m'buku imene anali zitsiru ndi zinanenedwa kwambiri. Pa vesi imene akunena kuti sibwino kukhala wokwiya msanga, chimene afuna kunena akuti mkwiyo umadzaza mtima wachitsiru. Mwa pala anthu ena amene amati ine ndilibe thukuloko. Mwina tinawamvapo anthu ena kuti ah, ine ndilibe thukuloko, ine sindikufuna zinthu zachibwana ayi. Ndakuti ayi, anthu opanda thukuloko ndi zitsiru. Munthu amene okhala ndi thukuloko. So akunena kuti moyo muno usakhale munthu wokwiya msanga. 1 Timothy chapter 3, Titus chapter 1, pamene amakamba za abusa, kuti munthu akhale mbusa, anafotokozapo zoti mbusa amene okhala osakwiya-kwiya kapena osakwiya msanga. Mawu oti osakwiya msanga sakutanthauza kuti munthu asakwiye, komano zidziro kukhala kuti di ya zafikadi pa mulingo wokwiyitsa, koma osati kukhala munthu wopanda thukulo. Ndakuti moyo muno malangizo amene ndikulangiza ndawo, ukakhala wokwiya-kwiya msanga ndiwe chitsiru, komanso zimakupezetsa mavuto. Pala anthu ena amene mwina munthu wangoyankhula zake zosakhala bwino, zoti anakatha kungochokapo, ammenya munthu uja, wafa, ali kundende. Kachinthu kakang'ono kawapangitsa kuti akapeze mavuto akulu. Ndakuti moyo muno osamakhala wokwiya msanga, osamakhala munthu wokwiya msanga. Ifo ukakhala munthu wokwiya msanga zimakupezetsa mavuto, uzakhala munthu amene udzapeze mavuto moyo muno. Ndakuti malangizo amene ndikupatsani ndawa: khalani munthu odekha, khalani munthu opirira, khalani munthu osakwiya msanga, khalani munthu owugwira mtima, osati munthu wopanda thukuloko ayi. Tikhaleni ndi thukuloko. Chinthu cha namba 7 imene chipeza pa vesi yake ya 10, akufotokoza kuti sibwino kumangofuna zinthu zikhale ngati kale. Pali nyimbo ina akamati koma kale likati lizibwerera, amafotokoza zimenezo. Idea yeniyeni ya nyimbo ija kapena idea kwambiri chimene anthu timafunira zinthu zakale ndi timakumbukira zabwino zabwino zokhazokha. Ndimakumbukira buku la Numeri, ana a Israeli anafika pamalo pena anati, ah, bwana, ku Egypt komwe kuja timadya nyezi, timadya nkhaka, timadya za. Vuto lawo linali chani? Selective memory, memory yosankha zimene ufuna ukumbukire. Ndiye pali anthu ena amene timafuna kukumbukira zakale ife timangoona mu zabwino, sitiona zoyipa. Tiyeni pa vesi yake ya 10. Pa vesi 10 akunena kuti usanene, kodi bwanji masiku akale anapambana ano? Pakuti silikufunsa mwa nzeru pamenepo. Akuti usanene kuti bwanji masiku akale apambana ano. Sakufuna kunena kuti usanene zimenezi, koma nkhani yaikulu iponena kuti pali anthu ambiri amene tikamakhala moyo uno, momoti tizikhala ndi moyo uno, tikukumbuka zakale. Koma nthawi imene makolo anga analipo, moyo unali otere. Nthawi imene akulu akuti analipo, moyo unali. Ndi momwe ukhale moyo wapano kuti uvomekeze kuti zimenezo zinatha, uchedwa nkuganiza zakale, zikusokoneza moyo wapano. Ndiye kuti munthu ukamakhala moyo uno, malangizo amene ndikuuza ndi kuti zakale zapita, zatha, tikhaleni ndi moyo uno. Anthu ambiri masiku ano sakukhala osangalala ifo akuchedwa kuganiza zakale, ayiwala kuganiza zinthu zimene zingasinthe moyo wawo zalero. Nthawi zambiri timafuna moyo wakale chifukwa cha zabwino zimene tizikumbukira, timayiwala zoyipa zimene nazo. Koma zakale Zimatipangitsa kuti zalero tisazione ubwino, eh? Leronso kuli zibwino zambiri zilipo, koma sitiziona. Ife chani? Moyo wathu wamangika pa zinthu zakale. Ndipo popeza moyo wathu wamangika pa zinthu zakale, zotipangitsa kunena kuti ifeyo tisemphane ndi chifuniro chokhala moyo wabwino wa lero. Ndakunena kuti tiyeni tisachedwe kumati, "Aya, kale likati lidzibwerera." Silingabwererenso. Tiyeni tizisiyeni, tiyeni tizivomekezeni, tiyeni tikhaleni moyo wapano. Moyo ndi uno tili nawo uno. Ndekoti pano kuti tilani kuti tikhale moyo uno, tisakhale ngati ana a Israeli okumbuka zakale, umakumbuka zabwino. Kale lomwe tati tibwerere ambiri tikadandaulaso chifukwa cha kunalinso zambiri zovuta, koma zambiri zovuta zositizoona, tingoona zabwino zokhazokha. Koma tikati tikumbukire, Mulungu akutiuza kuti ayi, tiye tikhaleni moyo uno, tiyiwale zakale. Chinthu cha namba 8 chimene tikuchipeza mu verse 11 ndi verse 12, anakamba fundo yayikulu kwambiri imene ndikamakhala kumaganizira. Okay, sindidziwa muyiganiza bwanji. Tati tione ndi verse 11 ndi verse ya 12, chapter 7, fundo yathu ya namba 8. Verse 8, verse 11 akunena kuti nzeru ili yabwino pamodzi ndi cholowa. Nzeru ili yabwino pamodzi ndi cholowa, kapena nzeru ili yabwino pamodzi ndi ndalama kapena chuma. Akuona dzuwa apindula nayo, pakuti nzeru ichinjiriza monga ndalama zichinjiriza. Koma kudziwa kupambana, chifukwa nzeru isunga moyo wa eni ake. Vesi ndi vesi imene nditayiwerenga ndinali ndi mafunso ambiri, koma inandisintha kaganizidwe kanga. Sindidziwa ineyo ikusinthani motani, koma anafotokoza kuti nzeru, amafananiza nzeru ndi ndalama. Akuti nzeru imatchinjiriza moyo, ndalama imatchinjiriza moyo. Koma tsopano chimene chosiyana, akunena kuti nzeru pa verse 11, pa verse 12 pa verse 12 kumapeto akunena kuti koma kudziwa kapena nzeru kupambana, chifukwa nzeru isunga moyo wa eni ake. Ndalama imatchinjiriza moyo, koma nthawi zambiri ndalama si imasiyana ndi nzeru, chifukwa nzeru imasunga moyo. Kutchinjiriza ndi kusunga, zinthu ziwiri zosiyana. Mfuna kusiyanitsa pamenepo. Munthu ukakhala ndi ndalama, imakutchinjirizadi moyo. Mwina ikokuthandiza ndalama yako kukhala moyo wautali, ikhoza kukuthandiza mwina ndalama yako kudya zimene ufuna, imatha kukuthandiza ndalama yako kupanga zinthu zambiri. Koma kuti nzeru imatchinjiriza kapena nzeru imapambana, chifukwa nzeru imasunga moyo. Imasunga moyo bwanji nzeru? Imasiyana bwanji ndi ndalama, ngakhale zonse zimatchinjiriza? Imasiyana apa: munthu akakhala ndi nzeru, nzeru zimamuthandiza kuti asapezeke m'mavuto ena. Munthu ukhoza kukhala ndi ndalama, koma ndalama singakutchinjirize kuti usatenge matenda. Po ukakhala ndi ndalama, ena timaona matu ukwatira mkazi uyu, ukwatira mkazi uyu, ukwatira, ukulowera chifukwa ali ndi ndalama, eh? Mwina amatha kukhala ndi ndalama anthu ena kupanga zinthu zimene samene opanga. Koma kunena kuti tsopano ndalama ija imasiyana ndi nzeru, ifa nzeru imatchinjiriza moyo, kapena nzeru chimene imachita, imasunga moyo wa eni. Imakusungira bwanji moyo? Ukakhala ndi nzeru, pali zinthu zina zimene ukhoza kuzipewa. Pali taonapo anthu ambiri amene ali ndi ndalama, koma akapalamula, ndalama zawo zimalephera kuwatchinjiriza, pana amakathera kundende kapena amathera kumwalira. Ndakuti nzeru imakuthandiza chifukwa chonena kuti umadziwa kuti kodi izi zoyenera kupanga kapena izi zosayenera kupanga. Kuti ndikhale ndi moyo wotali, kuti moyo wanga usungike, ndidziti ukwatira, ukagona ndi uyu, gona ndi uyu, gona ndi uyu, zindithandiza? Pamene munthu akakhala ndi ndalama opanda nzeru, zimene zosaziganiza, ndalama zake zomwe zimauma. Timamva anthu ena amati, "Ah, ndalama zawo zomwe zawapha, ndalama zawo zomwe." Momwe ndalama ija iwatchinjirize, ndalama ija wawapha. Koma munthu wa nzeru, nzeru imamusungira moyo. Amadziwa kuti ndiyenera kupanga izi kapena ndisapange ziti, kapena ndisapange izi. Koma munthu akakhala opanda nzeru, basi, ndi disaster, ndi mavuto akulu. So kutifananiza kuti ndalama ndi nzeru, inde zilipo pamenepo, koma uyenera uziganizira zinthu ziwiri, chifukwa ngati suziganizira bwino, mavuto udzatha kuwapeza. Ndafuna kusiyanitsa kuti nzeru ndi ndalama zosiyana ndithu. Munthu wa nzeru amatha kusunga moyo wake. Chinthu cha namba 9, verse 13, verse yake 14. Akutiuza kuti tilingalire za zomwe Mulungu anakonza. Verse 13 akunena kuti tapenya ntchito ya Mulungu, pakuti ndani akhoza kulungamitsa chomwe iye anachikhotetsa? Tsiku la mwayi kondwera, koma tsiku la tsoka lingirira. Mulungu wayika ichi pambali pa chinzake, kuti anthu osapezeka kanthu ka mtsogolo mwawo. Akuti Mulungu anayika tsiku la mwayi ndi la tsoka pambali pambali. Ukakhala ndi mwayi lero, udziwe kuti tsoka lili pambali pamawa. Ukakhala ndi tsoka lero, udziwe kuti mwayi uli pambali. Koma akuona kuti ndani amene angaongole zimene Mulungu anakhotetsa? Ndi chimene afuna kunena choti tiye tilingalireni zimene Mulungu anakonza. Pali zinthu zina zimene moyo mwathu malangizo tiyenera timvetsetse. Malamulo a moyo tiyenera kumvetsetsa. Mulungu zinthu zina anazikonza kale. Mulungu ngati chinthu wachikhotetsa iwe sungaongole. Mulungu ngati wachiongola iwe sungachikhotetse. Komanso Mulungu anayika tsiku la mwayi ndi la tsoka pambali pa chizake. Ngati uli ndi mwayi lero, tsoka likupeza mawa. Ngati uli ndi tsoka lero, mwayi ukupeza mawa. So akunena kuti tilingalire zinthu zimenezo. Ena timaona amatha kukhala ovutika lero, koma mawa apeza bwino. Ena amatha kukhala osauka lero, mawa apeza bwino. Ena amatha kukhala olemera lero, mawa asauka. Akuti zili pambali pambali zinthuzi. Ndakuti ayi zilowe mutu mwathumu, tiziganizire, tizidziwe. Izi ndi zinthu zofunikira pa moyo wathu. Chinthu cha namba 10 pa verse 15 akunena kuti ndaona zonsezi masiku anga achabe, pali wolungama angofa mchilungamo chake, ndipo pali woyipa angokhalabe ndi moyo mkuyipa kwake. Tikaona buku la Masalimo 73 komanso buku la Yobu chapter 21 komanso Yobu chapter 24 anafunsa funso lomwe lomwelo kuti bwanji zooneka ngati anthu olungama akuvutika koma anthu osalungama akusangalala moyo muno, akupitirirabe kupanga zinthu zolakwika. Kodi zinthu zimayenda bwanji? Ndamafunsa funso limene kuti kodi zinthu zikwenikweni zimakhala bwanji? Ndi zoonadi zimaoneka ngati olungama akuvutika, osalungama akusangalala moyo muno. Zili choncho chifukwa timakhala kuti ifeyo anthu tayiwala chinthu chofunikira. Buku la Masalimo chapter chake cha 73 verse yake ya 17 anakamba fundo yofunikira kwambiri. Pa verse 17 chapter 73 akunena kuti, tiwerengeni verse 17, mpaka ndinalowa nzoyera za Mulungu ndi kulingaliranso chitsiriziro chawo. Nkhani yaikulu ndi kulingalira chitsiriziro chawo. Amene akupanga chifuniro, amene asakupanga chifuniro cha Mulungu, kodi chitsiriziro chawo nchotani akachoka pa dziko pano? Amene akupanga chifuniro cha Mulungu, kodi chitsiriziro chawonso nchotani akachoka pa dziko pano? Ngakhale pa dziko pano timaoneka ngati anthu anthu ngakhale pa dziko pano timaona ngati anthu osalungama akusangalala, anthu olungama akuvutika. Inde, maso athu akuona choncho, koma ife maso athu adziona chitsiriziro. Kodi chitsiriziro cha zonsezi zili pati? Nchifukwa chake pamanena kuti chani, ndi bwino kukhala munthu odekha, udziona chitsiriziro, mathero a zinthu atha bwanji. Verse chinthu cha namba 11 chimene anachinenanso ndi chonena kuti mlingo wodziyesa moyo wako uli m'manja mwa Mulungu. Verse 16 verse yake 17. Pali anthu ena pa verse 16 mpaka verse yake 18. Usapambanitse kukhala wolungama, usakhale wanzeru koposa, bwanji ufuna kudziononga wekha. Sakuletsa kuti munthu asakhale wanzeru, sakuletsa kuti munthu asakhale wolungama, koma kuti usadziyese wekha kukhala wolungama. Usapambanitse kukhala wolungama, usakhale wanzeru koposa, bwanji ufuna kudziononga wekha. Chimene afuna kunena sakuletsa kukhala wanzeru, sakuletsa kukhala wolungama, aa, sakuletsa kukhala wolungama, aa. Koma imene afuna kunena kuti ngati unena kuti ndi wolungama, kodi kulungama kwako kuli pa mlingo wa Mulungu kapena pa wekha? Pali anthu ena amene amati, "Ah, ife timapembedza Mulungu, ife timapita ku church." Ayi. Ah, timapemphera pa nyumba, timangopemphera basi. Ndere munthu akudziyesa wolungama yekha, akudziona wanzeru yekha. Ndakuti zimenezo zosathandiza, nzeru zako zosathandiza. Ukamati ndiwe wanzeru, ukamati ndiwe wolungama, udziona mlingo wa Mulungu. Koma ukapanda kuona mlingo wa Mulungu, ndiye zimene anena kuti, ah, usadziyese wekha kaudziononga. Chifukwa iwe udzipanga convince kuti uli bwino pamene suli bwino. Usadziyese wekha kukhala munthu wolungama. Pamene tikupita kumapeto kwa phunziro lathu, tionepo chinthu cha namba 12. 21 22 akunena kuti sizofunika kuti udzizitengera zilizonse zomwe anthu akuyankhula. Fundo imeneyinso tatiyeni tiwerenge verse 21. Ananena kuti mawu onse onenedwa usawalabadire, kuti udzamve kapolo wako ali nkukutemberera. Pakuti kawiri pakuti kawiri kachiwiritu mtima wako udziwa kuti nawenso unatembererako ena. Ndakunena kuti si zinthu zofunika kuti udzizitengera zilizonse chimene wamva. Udzamva zambiri, fa tsiku lina udzamva ulo wantchito wako akutemberera. Koma akunena kuti usayiwale chinthu ichi, paja nawenso unatembererako ena. Sakunena kuti ukamva zinthu zimene alankhula anthu usachitepo kanthu, ayi, koma kunena kuti pali zinthu zina zimene kuchita kanthu kwake ndikuzimva nkungokhala chete basi, kuzisiya, chifukwa kuti udzimva zinenso zimene wanena anthu ukozosokonekera. Tinaonapo mwina mu maiko osiyanasiyana anthu amayankhula zambiri zokhudza president osiyanasiyana. Ha, president uyu akutere, hey, uyu zetu umafuna, hey, amayankhula zambiri, ayi ayi, apa sizikuyenda bwino, hey. Nthawi zinanso anthu amapanga criticize Mulungu. Timaona, ayi ayi, Mulungu aonjezanso, taonani mvula yagwa yambiri, ayi, taonani mvula yasowa, ayi, taonani dzuwa lachuluka, ayi, taonani kwazizira. It's so confusing. Ndakunena kuti osazitengera zokamba anthu. Si zonse zimene ungachitepo kanthu. Zina ungozimva nkuzisiya basi, zatha basi, wazimva basi, zatha. Akuti makamaka usaiwale kuti nawenso unanenapo ena. So tiye tiziganizireni zoti ndi zinthu zovuta, koma tiye tiziganizireni chifukwa akutiuza ndithu kuti tiyenera kuti titero. Timalize kuona phunziro lathu lomaliza mu chapter imene, chapter 7, verse yomaliza, verse yake ya 29. Ananena kuti, "Taonani, ichi chokha ndachipeza, kuti Mulungu analenga anthu owongoka mtima, koma iwowa akufunafuna malongosoledwe a mitundumitundu." Chomaliza chimene akulangiza nchakuti Mulungu analenga anthu kapena analenga munthu wowongoka mtima. Mulungu anamulenga munthu chifukwa buku la Genesis akuti zonse zimene analengeka anaziona kuti zili bwino, anaziona kuti zili bwino, kuphatikizapo anthu. Koma pacha zofuna za moyo, nchifukwa mtima wa munthu umakhota. Mwana akamabadwa amakhala ali bwinobwino, opanda tchimo, amakhala mwana womvera, koma akamakula, chifukwa cha zofunanso za moyo, nthawi zina amakhota, kulowera uku, kulowera uku, choncho. Koma mlemba kunena kuti tiye tisaziwaleni izi: Mulungu sanakulengeni ndi mtima wokhota, anakulengani ndi mtima wowongoka. Kuwukhotetsa zilengera inuyo eni wake. Simuona kuti ndi malangizo abwino amenewa? Simuona kuti ndi malamulo abwino amoyo amenewa? Solomon anati tiye tidziweni koni zinthu zimenezi mu chapter chimenechi, zinthu 13 mu chapter 7. Pa pologalamu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe kuchokera ku program imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Mwina tili ndi funso, tikugwiritsa ntchito nambala iyi, 0 2 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse.